מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"ט עמוד ב'. לאמיר הייבן דף י"ט עמוד א' גאנץ אונטן ביי די גמרא. איז געשטאנען די משנה, סדר תעניות האלו האמור איז ברביעה הראשונה. לאמיר נאכאמאל קורץ איבערחזר'ן וואס מ'האט געלערנט אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, ס'איז דא אזא מושג אז מ'מאכט א תענית ווייל ס'קומט נישט קיין רעגן. וואס איז די תענית? א גאנצע סעט פון תעניתים. דריי, נאכאמאל דריי, שפעטער זיבן. א גאנצע סעט פון תעניתים וואס איך מאך ווייל ס'קומט נישט קיין רעגן. יעצט ווען הייב איך אן צו מאכן די תעניתים? אז מ'לערנט די משנה ממש ווארט פאר ווארט, זאגט די משנה אזוי, סדר תעניות אלו האמור, ברביעה ראשונה. דאס געשעט אלעס ביי די רביעה ראשונה. לאמיר זיך דערמאנען וואס מיינט רביעה ראשונה. איז לאמיר זיך קורץ דערמאנען פון דעם מציאות, ס'דא צוויי סארטן רעגן, ס'דא די רעגן פון דעם יורה, דאס איז די אנהייב season, שפעטער די מלקוש, דאס איז די סוף season. יעצט אין דעם יורה אליינס איז דא עטליכע צייטן, אונז האבן שוין געהאט די גאנצע מחלוקת'ן אויף דעם פונקטליך ווען דאס איז, דאס ג' חשוון, ז', י"ז, אלע dates וואס מ'האט געהאט פונקטליך ווען די רביעה איז. מ'האט געזאגט ס'איז נישט נאר דא איין רביעה, נאר ס'איז דא דריי רביעות. ס'איז דא רביעה ראשונה, רביעה שניה, רביעה שלישית. יעצט פון די משנה איז משמע, סדר תעניות אלו האמור, דאס הייסט די סדר פון תעניתים וואס מען האט דא געמאכט, ווען הייב איך אן צו פאסטן, ווען זע איך אז ס'ווערט ערנסט, איז גלייך ביים רביעה ראשונה, די ערשטע מאל, די ערשטע chance וואס וואלט שוין געדארפט זיין א רעגן, און ס'איז נאכנישט דא קיין רעגן, אה, ס'איז דא א צרה, מען דארף גיין פאסטן. אזוי איז משמע פון די משנה. סדר תעניות אלו האמורים, ווען איז דאס? ברביעה ראשונה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ורמינהו לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א סתירה פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, רביעה ראשונה ושניה לשאול. אויפן ערשטע רביעה, דאס הייסט די ערשטע צייט ווען עס דארף קומען א רעגן, און ס'איז נאכנישט געקומען קיין רעגן. אדער לאמיר זאגן שוין אדורכגעגאנגען די צווייטע date, ווייטער איז נאכנישט געקומען קיין רעגן, איז דאס נאכנישט קיין צייט פאר panic, מ'דארף נאכנישט מאכן קיין תעניתים. יא, מען דארף גיין דאווענען, מען דארף בעטן, אבער גיין עס מאכן א panic, גיין מאכן תעניתים, עננו, מיט די גאנצע מעשה, דאס דארף איך נישט טון. נאר שלישית להתענות. ביים דריטן רביעה, דאס הייסט, ראש חודש כסלו גייט אויך אדורך, און יעצט למעשה איז נאך גארנישט געקומען, אה, די דריטע רביעה איז אדורך, יעצט דארף מען אנהייבן צו מאכן תעניתים. און פאר דעם פרעגט די גמרא לכאורה די משנה מיט די ברייתא זיי קלאפן נישט צוזאמען. פון די משנה איז משמע גלייך נאך די ערשטע רביעה, אה, יעצט שוין צייט צו panic ן, גלייך דארף שוין עפעס גיין טון, גיין מאכן תעניתים. און פון די ברייתא איז משמע ניין, מען ווארט ביז ס'גייט אדורך די ערשטע רביעה, די צווייטע רביעה, און נאכן דריטע רביעה דעמאלס הייב איך אן צו מאכן תעניתים. איז אמר רב יהודה, ענטפערט רב יהודה די סתירה און ער זאגט אזוי, הכי קאמר, כ'וועל דיר מסביר זיין וואס די משנה מיינט צו זאגן. סדר תעניות האמור, אימתי ווען הייב איך אן בכלל מיט די גאנצע סדר פון די תעניתים, זאגט ער בזמן שיצאה רביעה ראשונה ושניה ושלישית, ולא ירדו גשמים, שוין אדורכגעגאנגען די ערשטע רביעה, די צווייטע רביעה, די דריטע רביעה, און נאך אלץ נישט געקומען קיין רעגן, דעמאלס גיי איך טאקע מאכן תעניתים אזוי ווי די ברייתא זאגט אונז. דאס הייסט די ברייתא מיט די משנה זאגן באמת די זעלבע זאך, נאר די משנה רופט עס דאך אן רביעה ראשונה, מיינט עס נישט צו זאגן די ערשטע רביעה פון די דריי רביעה, ס'מיינט צו זאגן די ערשטע רביעה, די ערשטע season, די ערשטע צייט, די יורה רעגן, וואס בעצם איז די ערשטע געלעגנהייט ווען ס'וואלט געדארפט קומען רעגן, דעמאלס זאלסטו וויסן די season האט זיך געענדיגט. און ער רופט עס רביעה אבער מיינט נישט די רביעה אליינס פאר זיך, מיינט די ערשטע צווייטע דריטע אלעס האט זיך געענדיגט און יעצט נישט געקומען קיין רעגן, דעמאלס הייב איך אן צו גיין מאכן א תענית. לייגט ער צו און ער זאגט, אבל ירדו גשמים ברביעה ראשונה, אין א פאל ווען לאמיר זאגן די רביעה ראשונה איז אדורך געגאנגען און ס'האט טאקע געקומען א רעגן, וזרעו מ'האט איינגעפלאנצט, ולא צמחו, און למעשה זאכן זענען נישט געוואקסן, אי נמי צמחו, אדער לאמיר זאגן ס'איז יא געוואקסן, אבער וחזרו ונשתנו, זאכן זענען ארויסגעקומען נישט ריכטיגערהייט, די זאכן וואס וואקסן, די חיטים זעט נישט אויס ווי עס דארף צו זיין, די קערנדלעך זענען נישט דארטן, צו די שעורים זענען נישט דארטן, ס'איז נישט גוט געוואקסן, אויף אזא פאל זאלסטו וויסן, יעצט גיי נישט ווארטן ביז ס'ענדיגט זיך א רביעה אדער ביז עפעס א געוויסע צייט, ניין, דעמאלס זאלסטו וויסן, מתריעין עליהם מיד, דאס איז טאקע panic, דאס איז טאקע א צרה. דאס הייסט אז איך זעה דא זאכן זענען ארויסגעקומען אינטערעסאנטערהייט, זאלסטו וויסן, ס'איז צייט גלייך צו גיין מאכן תעניתים, גלייך צו גיין דאווענען, ווייל דאס איז טאקע א עת צרה. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, זאלסטו וויסן, דווקא נשתנו, דאס וואס אונז האבן דא געלערנט, דאס איז דווקא ווען ס'איז נשתנו, דאס הייסט צו זאגן, ווען דארף איך גיין מאכן תעניתים, דאס איז טאקע נאר אויב ס'איז נשתנה, זאכן זענען נישט ארויסגעקומען די נארמאלע וועג, ס'איז נישט געוואקסן דעם סדר וואס ס'דארף צו וואקסן, דעמאלס איז מתריעין מיד. אבל יבשו, וואס איז אבער טאמער זאכן טריקענען זיך אויס? דאס הייסט ס'האט גערעגנט איינמאל, יעצט זע איך למעשה די סחורה איז אויסגעטריקענט, די זאכן וואס זענען דא געוואקסן זענען נישט גוט ארויסגעקומען, אויף דעם זאגט ער לא, זאלסטו וויסן אויף דעם העלפט נישט קיין תפילות. דאס הייסט צו זאגן אזוי, ווען זאכן זענען געוואקסן נישט די נארמאלע אופן, אין אזא צייט נאך דא צו גיין דאווענען, ס'איז נאך דא האפענונג, מ'קען נאך עפעס טון, דאס איז נישט קיין תפילת שווא, איז פאר דעם זאלסטו וויסן, דו זעסט אזא זאך געשעט, מיד גיי מתענה זיין יעצט, הייב אן די גאנצע process, ווייל ס'איז טאקע א פראבלעם ס'איז א עת צרה. אבער אויב זעסטו די גאנצע תבואות איז אויסגעטריקנט, דעמאלס זאלסטו וויסן, ס'איז א תפילת שווא, יעצט צו גיין מאכן א מצב דערפון, ס'איז דערנאך, די סחורה געגאנגען. און דאס איז די חידוש וואס ר' נחמן לייגט צו און ער זאגט זאלסטו וויסן דאס וואס די ברייתא זאגט נשתנו איז דווקא, אבער נישט יבשו דעמאלס שוין דערנאך. אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, איז דאס דען נישט פשוט? נשתנו תנן. די ברייתא זאגט דאך זייער קלאר אונז האבן דאך קלאר געלערנט אז נשתנו, עס האט זיך געווארן פארענדערט, עס האט זיך געווארן פארענדערט, עס האט זיך געטוישט. זאגט די גמרא לא צריכא, זאלסטו וויסן ניין איך וואלט געמיינט דאיקן, איך וואלט געמיינט אין א פאל וואס איז יבשו עס איז אויסגעטריקנט געווארן, אבער דאך זעה איך ס'איז עפעס דאך מער צוגעוואקסן, איז אפשר זאלסטו מיינען אה אפשר איז דא עפעס א האפענונג, אפשר דאך, אויף דעם זאגט רב נחמן זאלסטו וויסן, ביי יבשו, ס'איז דערנאך, די מינוט ס'איז אויסגעטריקנט, אפילו ס'וואקסט נאך אביסל צו, די סחורה איז געגאנגען, פאר דעם גיי נישט מאך קיין יום תפילה, מאך נישט קיין תעניתים, ס'איז דערנאך. מה שאין כן נשתנו, אין אזא וועג קען איך יא עפעס נאך פאררעכטן, מיין תפילה קען אויפטון, איז פאר דעם זאלסטו גיין גלייך און גיין מאכן תעניתים און גיין דאווענען. אויף דעם זאגט די גמרא מהו דתימא אקנתא מילתא, איך וואלט געמיינט אז דו זעסט עס איז אויסגעטריקנט, אבער דאך עפעס געווארן בעסער וואלסטו געמיינט אה, ס'איז דא האפענונג, קא משמע לן ניין, ס'איז דערנאך, מה שאין כן אויב ס'איז נשתנו, דעמאלס זאלסטו וויסן איז יא נאך דא האפענונג און פאר דעם זאל מען גיין דאווענען און בעטן. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען די משנה וכן שפסקו גשמים בין גשם לגשם, זאגט די משנה פאר נאך א זאך וואס איך דארף גיין מאכן די אלע תעניתים, דאס הייסט איך גיי גלייך צו די העכסטע level פון תעניתים מיט תפילה מיט תענינים מיט די גאנצע זאך, האט די משנה געזאגט אז אויב ס'האט גערעגנט, וכן שפסקו גשמים, און יעצט בין גשם, וכן שפסקו גשמים בין גשם לגשם ארבעים יום, אויב ס'האט זיך מפסיק געווען דעם רעגן פערציג טעג, ס'האט אנגעהויבן צו רעגענען, מ'האט געמיינט די season איז א גוטע season, אה ס'קומט רעגן, ס'איז אויף צייט, אלעס איז דא, און למעשה ס'גייט אדורך פערציג טעג און ס'איז נישט געקומען קיין רעגן, ס'איז שטעקן געבליבן די רעגן. אויף דעם זאגט די משנה מתריעין עליהן. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר דא אביסל פארשטיין. די משנה האט מסביר געווען פארוואס מתריעין עליהן, האט די משנה צוגעלייגט מפני שהיא מכת בצורת. אויף דעם וועט די גמרא פרעגן, מאי מכת בצורת? בצורת נארמאל מיינט א הונגער, ס'איז א רעב. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אין דעם יעצטיגן מצב שטייען מיר נישט קיין רעב, ס'קען זיין קומענדיגע יאר אז ס'רעגנט טאקע ווייטער נישט, עט נישט זיין גענוג תבואה, עט ווערן א רעב, אבער די מינוט ווי איך שטיי היינט איז דאס נישט קיין רעב, איז וואס די לשון דא מפני שהיא מכת בצורת? איז אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, ס'מיינט צו זאגן מכה המביאה לידי בצורת. ווען דו האסט א מכה וואס guaranteed דו עסטו צוקומען צו א בצורת, עסט זיכער צוקומען צו א רעב, זאלסטו וויסן אויף אזא זאך האב איך אויכעט מורא, און פון אזא סארט זאך דארף איך גיין מאכן תעניתים, כ'דארף גיין דאווענען און בעטן, ווייל א זאך וואס איז guaranteed גייט צופירן, זאלסטו וויסן דאס איז אויך שוין געפערליך. און דא זאגט מיר טאקע די משנה זאלסטו וויסן, אויב דו האסט א הפסק פון פערציג טעג אינמיטן, מתריעין עליהן מפני שהיא מכת בצורת, וואס איז guaranteed אז מען זאל צוקומען שפעטער, אפילו יעצט איז נישט קיין רעב אבער עס גייט צוקומען, איז דאס גענוג סיבה צו גיין מאכן תעניתים און גיין דאווענען אויף דעם. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן און ער זאגט אזוי, נהרא אנהרא, וואס איז טאמער איך האב דא מיין פלאץ, ס'איז נישט דא דא קיין עסן, דאס הייסט נישט געוואקסן, נאר וואס יא, דורכן וואסער קען איך אימפארטירן פון א צווייטע פלאץ, דא א שטאט לעבן מיך וואס זיי האבן אלעס געהאט נארמאל, ס'איז געוואקסן דארטן, זיי האבן גענוג, אלעס איז פיין דארטן, א שפע. ביי מיך אין מיין שטאט איז נישט דא, נאר אונז זעמיר connected מיט א וואסער, דאס הייסט מיט א שיף קען איך אריבער ברענגען פון איין פלאץ אריבער, ברענג איך עסן פון דארטן אריבער צו מיך. זאלסטו וויסן דאס הייסט נאר בצורתא, דאס הייסט נאכנישט קיין ערנסטע מצב פון א רעב, ווייל ס'איז דא א וועג וואס מ'קען עס מסדר זיין, און פאר דעם גייען מיר נישט מאכן דא קיין תעניתים, דאס איז נאכנישט קיין עת צרה, okay, מ'דארף אימפארטירן, נישט געפערליך, אבער צו גיין מתריעין זיין דאס איז נישט קיין סיבה. אבער מדינתא אמדינתא, אבער אויב דארפסטו ברענגען פון איין מדינה צום צווייטן, דאס הייסט די איינציגסטע וועג דו קענסט טראנספארטן עסן איז מיט חמורים, וויפיל קען איך שוין גיין אנלאדן חמורים, ברענגען עסן פון איין לאנד אריבער צום צווייטן, זייער limited. יעדער איינער זאל האבן גענוג, וועט דאך נישט גיין. און פאר דעם זאלסטו וויסן כפנא, דאס הייסט שוין ממש א רעב, דאס איז ממש א עת צרה, און פאר דעם דארף מען גיין מאכן תעניתים, דארף מען גיין דאווענען. ואמר רב חנינא זאגט רב חנינא נאך א זאך, סאה בסלע ושכיחא. וואס איז ווען נארמאל מען נעמט א סאה פון חיטין, סאה איז א געוויסע וואג, הייסט אז מען מאכט עס בעצם א volume, so ס'איז צווישן eight point two nine ביז fourteen point four two liters אין volume, דאס הייסט איך האב א סאה פון חיטים, און די פרייז פון דעם איז איין סלע, ס'איז זייער טייער, ס'איז קאסט א סלע, אבער ושכיחא, דאס הייסט ס'איז דא גענוג חיטים, דאס הייסט אז דו ביסט מוכן צו צאלן דעם פרייז, דעמאלס קענסטו קויפן חיטים, זאלסטו וויסן ווייטער דאס הייסט בצורתא, דאס הייסט ס'איז טאקע א פראבלעם, ס'איז זייער טייער, אבער ס'איז בנמצא, דאס הייסט נישט קיין רעב, און פאר דעם גייען מיר נישט מאכן קיין תעניתים, גייען מיר נישט מאכן קיין עננו תפילות, ס'איז okay, ס'איז טאקע א פראבלעם, ס'איז טייער, אבער דאס הייסט נישט קיין רעב, ס'איז נאר בצורתא. זאגט אבער ווייטער, ארבעה סאין בסלע, וואס איז אבער טאמער איך באקום פיר סאה, באקום איך מיט איין סלע, דאס הייסט די פרייז איז געבליבן נארמאל, נאר די פראבלעם איז ולא שכיחא, למעשה מען טרעפט נישט, נישט דא קיין סחורה, און דעמאלס זאגט ער זאלסטו וויסן כפנא דאס אוודאי איז א הונגער. דאס הייסט אויב די פרייזן האבן זיך פשוט געהויבן, ס'איז טאקע טייער אבער ס'איז דא, פיין ס'איז דא, עסט מוזן spend ן אביסל מער געלט, פיין, אבער למעשה קענסטו קויפן. אויב די פרייז איז געבליבן אבער פשוט די סחורה איז נישט בנמצא, דאס הייסט א רעב און פאר דעם זאלסטו וויסן מתריעין, דארף איך אוודאי אכטונג געבן מ'גייט מאכן תענית און מ'גייט מאכן תפילות. אמר רבי יוחנן, לייגט רבי יוחנן צו און ער זאגט אזוי, לא שנו אלא בזמן שהמעות בזול. דאס וואס איך האב דיר פריער געזאגט, די פרייזן האבן זיך געהויבן אויפן מעהל, דאס הייסט ס'איז געווארן טייערער. איז ווען האב איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז נאכנישט עק וועלט, פיין מ'וועט spend ן אביסל מער, דאס איז דווקא כשהמעות בזול, דאס הייסט פרנסה איז דא, געלט איז דא, נאר וואס קאסט דיך אביסל מער, פיין, okay, מ'האט שוין געהערט אזאנס, דאס איז נאכנישט קיין סיבה צו גיין מאכן א גאנצע רעש. און פאר דעם זאגט ער, אלא בזמן שהמעות בזול ופירות ביוקר, כ'פארשטיי ס'איז טייער, אבער דו האסט געלט, פיין, דעם איז נישט קיין שום פראבלעם. אבל מעות ביוקר פירות בזול, אבער וואס איז טאמער די מעות איז ביוקר, ס'איז נישט דא בנמצא געלט, איך פארשטיי עס איז געבליבן, פיין, מען קען קויפן, שכוח, אבער למעשה איך האב נישט קיין געלט, אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן מתריעין עליה מיד, אז דו האסט נישט קיין געלט, ס'איז דא אפשר די פירות, ס'איז דא דא די חיטן געב גענוג, אבער געלט האב איך נישט, דעמאלס זאלסטו וויסן דאס איז א מורא'דיגע צרה, און פאר דעם איז מתריעין עליה מיד, גייט מען גלייך גיין דאווענען, גייט מען גלייך מאכן תעניתים. דאמר רבי יוחנן, ווי רבי יוחנן האט אייביג דערציילט און ער געזאגט, נהירא, איך געדענק, כד הוה קיימא ד' סאין בסלע, איך געדענק, ווען מ'האט געקויפט פאר פיר סאין, ס'הייסט פיר סאה פון מעהל האט געקאסט פון איין סלע, די פרייז איז געבליבן נארמאל, אבער והוה נפישי נפיחי כפן בטבריה, ס'איז געווען אויפגעבלאזענע מענטשן אין טבריה, מדלית איסי, ווייל אפילו קיין איסי, אפילו קיין פיאסטער, קיין פעני האט מען נישט געהאט, דאס הייסט מענטשן זענען אזוי הונגעריג געווען, מ'האט גארנישט קענען קויפן, ס'איז געווען אויפן market, די פרייזן זענען געווען נארמאל, נאר די די מענטש האט געהאט אזוי ווייניג געלט, מדלית איסי, אפילו א איסי האט ער נישט געהאט, גאר א קליינע מטבע, דאס האט ער אויך נישט געהאט, און פון דעם וואס זיי האבן אזוי נישט געהאט קיין געלט, האבן נישט געקענט קויפן קיין עסן, זענען זיי געווארן אויפגעבלאזן, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז די פרייזן איז ארויף געגאנגען, און דו האסט געלט, פיין, נישט געפערליך. יא ס'איז שווער, אבער ס'איז נישט געפערליך, ס'איז נישט קיין צער, ס'איז נישט קיין סיבה צו גיין מאכן תפילות, א ניין דאס איז נישט קיין סיבה דערפאר. אבער ס'פעלט דיר די געלט, אפילו די פרייזן איז געבליבן נארמאל, אבער ס'פעלט דיך די געלט, דו האסט נישט די געלט דערפאר, און אוודאי דאס איז א עת צרה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז דאס א מורא'דיגע פראבלעם, און פאר דעם מתריעין. זאגט די גמרא ווייטער, ירדו לצמחין אבל לא לאילן, די משנה באשרייבט אונז אז ס'האט גערעגנט, אבער נישט פאר איבעראל האט גערעגנט, די צמחים, די געוויקס, זיי האבן באקומען רעגן, אבער די אילנות, די ביימער, זיי האבן נישט באקומען קיין רעגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר אביסל פארשטיין טעכניש וויאזוי האט עס אויסגעזען. בשלמא לצמחין ולא לאילנות, כ'קען פארשטיין, די געוויקס זיי האבן באקומען רעגן, די ביימער זיי האבן נישט באקומען קיין רעגן, משכחת לה דאס טרעפט זיך, דאתי ניחא ולא אתי רזיא. פאר די ביימער, זיי האבן די רעגן, דארף קומען אביסל א שטערקערע רעגן זאל אריינגיין אין די ווארצלעך אינעווייניג, עס איז נאר געווען עפעס א שוואכע רעגן, איז פאר דעם די צמחים זיי האבן געהאט, זיי האבן נישט, קען איך דערהערן אזא סארט פראבלעם. פארקערט אויך, לאילן ולא לצמחין, די ביימער האבן געהאט, די געוויקסן האבן נישט געהאט, קען איך אויך דערהערן, דאתי רזיא ולא אתי ניחא, ס'איז געקומען א שטארקע רעגן, ס'איז געגאנגען טיף אריין אין די ערד פאר די ביימער, ולא אתי ניחא, אבער פאר די געוויקס איז עס געווען צו שטארק, און פאר דעם, פאר זיי, האט עס גארנישט אויפגעטון. לזה ולזה, פאר ביידע געווען, פאר די געוויקס, פאר די ביימער געווען, אבל לא לבורות ולא לשיחין ולמערות, אבער קיין טרינק וואסער. וואס זאל אנפילן די בורות שיחין ומערות דאס איז נישט געווען, וויאזוי מאכט זיך דאס? משכחת לה דאתיא רזיא וניחא, ס'איז געווען שטארק געקומען, זיי קומען שוואך, דאס הייסט די ביימער האבן באקומען וואס זיי דארפן האבן, די געוויקס האבן באקומען וואס זיי דארפן האבן, מיעוטי ולא אתיא, נאר ס'איז נישט געקומען אסאך, קען איך אויך הערן אזא סארט פראבלעם. אלא הא דתניא, נאר דאס וואס אונז האבן געלערנט, ירדו לבורות לשיחין ולמערות, די טרינק וואסער, די בורות שיחין ומערות זיי זענען געווארן אנגעפילט, אבל לא לזה ולזה, אבער נישט פאר די ביימער, נישט פאר די געוויקס, פרעגט די גמרא היכי משכחת לה ווי קען עס זיין אזא סארט זאך, ווי קען דאס געשען? ענטפערט די גמרא, דאתיא בשפיכותא, ס'איז געקומען מיט אזא שפע, דאס הייסט, ס'איז געקומען צופיל, און פאר דעם די געוויקס מאכט עס קאלע, זיי זענען נישט גענוג שטארק אויפצוכאפן אזוי אסאך רעגן, פאר די ביימער האט עס אויך גארנישט אויפגעטון ווייל עס איז פשוט אלעס ארויפגעשווימט די גאנצע זאך איז גארנישט געווארן איינגעזאפט, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין אזא פאל איז דא א מציאות וואס די בורות שיחין ומערות, פאר טרינק וואסער, אה, די מבול וואס קומט דא אראפ, פאר זיי איז דאס גוט, ס'פילט זיך טאקע אויף, אבער די ביימער זיי קענען גארנישט טון דערמיט, און די plants, די סביחים, די אלע זאכן אנדערע קענען אויך גארנישט טון דערמיט. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, מתריעין על אילנות, בפרוס הפסח. אויב זעט מען ס'איז אדורכגעגאנגען א גאנצע ווינטער, און מען זעט די ביימער האבן נישט גענוג וואסער, דארף דאך יעצט אויפגיין, די אלע ביימער דארפן אויפגיין, זאכן דארפן אנהייבן צו וואקסן, און למעשה איז נישט דא. פאר דעם זאלסטו וויסן, מתריעין גייט מען מאכן תעניתים, גייט מען גיין דאווענען על אילנות פאר די אילנות זאלן באקומען וואסער, בפרוס פסח, שוין פאר פסח, דאס איך זאגן פופצן טעג פאר פסח, דעמאלטס הייב איך שוין אן צו גיין מאכן תעניתים און גיין דאווענען. על הבורות ושיחין ומערות, דא רעדט מען נישט פאר טרינקען, נאר פשוט זאל זיין פאר די פאר די זרעים, זאל זיין פאר די בהמות, דעמאלטס זאלסטו וויסן בפרוס החג. כ'זעה עס איז אדורכגעגאנגען א זומער, און למעשה איז נישט דא גענוג סחורה יעצט, וויל עס גייט באלד קומען רעגן אבער כ'דארף שוין יעצט האבן מער רעגן, כ'דארף יעצט האבן מער וואסער, איז פאר סוכות קען איך שוין אנהייבן צו דאווענען און צו בעטן. לייגט ער צו, זאלסטו וויסן, ואם אין להם מים לשתות, אבער אויב די פראבלעם איז דא אז ס'איז נישט דא קיין טרינק וואסער, דעמאלס מתריעין עליהם מיד, קוק איך נישט אויף וועלכע תקופה מיר שטייען יעצט, פאר פסח, פאר סוכות, ס'מאכט נישט אויס. אז דו האסט נישט קיין טרינק וואסער, מיד, ווי דו זאלסט נאר שטיין אפילו ס'איז יעצט אינמיטן זומער, און אפילו בעצם בדרך הטבע יעצט נישט די צייט זאל קומען רעגענען, אבער פאר טרינק וואסער איז ממש פיקוח נפש, יעדער איינער דארף עס האבן, און פאר דעם מתריעין עליהם מיד. פרעגט די גמרא ואיזה מיד שלהם, וואס מיינט מיד? וואס, גלייך אויפן טאג? זאגט די גמרא ניין, שני וחמישי ושני, ס'מוז דאך אייביג זיין אז מ'הייבט אן א תענית אויף א מאנטאג, איז פארדעם לאמיר זאגן היינט דאנערשטאג האט מען מחליט געווען okay ס'נישט דא גענוג רעגן, גיי איך נישט היינט דאנערשטאג מחליט זיין אדער מארגן פרייטאג צו דאן א תענית, ווארט אויף מאנטאג און מאנטאג הייב איך אן שני וחמישי ושני. זאגט די זאגט די ברייתא ווייטער, וכולן, זאלסט וויסן די אלע זאכן, צו עס איז נישט דא גענוג וואסער פאר די אילנות, אדער פאר די בורות, אדער צו גיין טרינקען וואסער, אין מתריעין עליהן, אין מתריעין עליהן, אלא ברפכיה שלהן. דאס הייסט צו זאגן, אז די פלאץ וואו זיי זענען affected, אז זיי האבן די פראבלעם אז זיי האבן נישט קיין וואסער, אין די געגנט, אין די לאנד, ביי די מלוכה, דארטן גייט מען אן צו דאווענען. אבער סתם מענטשן וואס זענען פון דערווייטענס און זיי הערן פון דעם, דארף איך נישט מורא האבן, אה דו ווייסט יענע שטאט האט א פראבלעם, זיי האבן נישט גענוג וואסער, אפשר וועט עס צוקומען צו אונז, אפשר באלד מיר וועלן האבן א פראבלעם, אויף דעם זאגט ער ניין איך דארף נישט מורא האבן דערפון. אבער זע עס איז דא אנדערע זאכן וואס יא, אבער פאר די זאכן זאלסטו וויסן וכו' אויף די אלע זאכן דארף איך נישט מורא האבן, די מענטש וואס affected, די מלכות וואס affected, זיי דארפן דאווענען, זיי דארפן אוודאי בעטן, אבער נישט די פון דערווייטענס. ברענגט די ברייתא נאך צרות אויף וואס אויף זיי דארף מען דאווענען, אויף וואס איז דאס? ואסכרה, אסכרה איז א געוויסע קראנקהייט וואס affect דעם האלז, הייבט אן שווער צו אטעמען דערפון, און אמאל קען עס זיין בזמן שיש בה מיתה, מתריעין עליה. אויב ס'איז א פאל וואס מ'קען אפילו שטארבן דערפון, ס'הייסט ס'איז ממש aggressive די מחלה, דעמאלס מתריעין עליה, וויבאלד דאס איז א זאך וואס קען ארומפארן, איז אפילו ווייטערע פלעצער, דארפן זיי מורא האבן אה, אפשר וועט עס צוקומען צו אונז, איז מתריעין עליה נישט נאר זיי נאר יעדעם איינעם. בזמן שאין בה מיתה, אבער אין א צייט וואס נישט דא קיין מיתה, מענטשן ווערן קראנק דערמיט, אבער קיין מיתה איז נישט דא פון דעם, דעמאלס זאלסטו וויסן, אין מתריעין עליה, דעמאלס גיין דאווענען און בעטן אויף דעם, דאס גיי איך נישט טון. לייגט די ברייתא אבער צו, ומתריעין על הגובאי, אויף היישרעקן, און גובאי איז א specific סארט היישרעקן, וואס מ'ווייסט זענען זייער aggressive, איז ביי זיי אוודאי מתריעין. און אפילו זאלסטו וויסן ס'איז בכל שהוא, אפילו דו ווייסט נאר, כ'האב עפעס געזען, זאלסטו וויסן מ'דארף גלייך אכטונג געבן. וויבאלד די סארטן קומען אייביג מיט א גאנצע א ריזיגע ציבור לאמיר עס רופן, ס'הייסט א ריזיגע שווארם צוזאמען קומט פון די היישעריקן, איז אפילו דו האסט נאר געזען עפעס עטליכע, ס'איז בידוע אז דא נאך ערגעץ אסאך מער, ווייל נארמאל קומען זיי אייביג צוזאמען, ס'איז א גאנצע זאך וואס קומט צוזאמען. איז פארדעם זאלסטו וויסן אפילו בכל שהוא, אפילו האסט נאר געזען אביסל, גלייך זאלסטו וויסן ס'איז א צרה און פארדעם מתריעין דארף איך אכטונג געבן גייט מאכן תעניתים מיט תפילות. רבי שמעון בן אלעזר אומר, רבי שמעון בן אלעזר איז זיך חולק און ער זאגט, אף על החגב, אפילו אויף נארמאלע היישרעקן, ס'הייסט נישט נאר די ספעציעלע סארט געוויי אויף דעם דארף איך אכטונג געבן, נאר סתם היישרעקן אויכעט, זאלסטו וויסן זיי מאכן קאלע, ווען זיי קומען קומען זיי צוזאמען, פאר דעם אז דו האסט געזען עפעס, מוזטו חושד זיין און פאר דעם דארף מען דא אכטונג געבן גיין מאכן מתריעין. תנו רבנן לאמיר ברענגען נאך א ברייתא, מתריעין על האילנות בשאר שני שבוע, א גאנצע זעקס יאר, נישט שמיטה, איז אוודאי די ביימער, ס'נישט דא גענוג וואסער פאר זיי, מענטשן לעבן פון דעם, מענטשן דארפן עס האבן פאר די פרנסה, איז אוודאי זאלסטו וויסן מתריעין על האילנות בשאר שני שבוע. אבער שמיטה אליינס, וואס אלעס איז הפקר, קיינער פארלאזט זיך נישט אויף דעם, יעדער ווייסט, ערשטנס וצויתי את ברכתי, צווייטנס אויך די מענטשן ווייסן okay איך האב אנדערע זאכן, די יאר גיי איך דאך נישט לעבן דערפאר, איך גיי נישט לעבן פון דעם בוים, איז פאר דעם אז ס'נישט דא גענוג וואסער זאלסטו וויסן, גייט מען נישט מאכן, איז נישט מתריעין אויף דעם. נאך א זאך זאגט די ברייתא, על הבורות ועל השיחין ועל המערות אפילו בשביעית, אבער זאלסט וויסן אויף טרינק וואסער, אז ס'פעלט טאקע וואסער, דעמאלס אפילו שמיטה, אוודאי דארף איך גיין בעטן, ס'איז א זאך וואס איך דארף האבן א גאנצע צייט, ווער דארף שוין וואסער, וואס חילוק ס'איז יא שמיטה נישט שמיטה, אוודאי דארף איך האבן וואסער, איז פארדעם זאלסטו וויסן אפילו בשביעית גיי איך דאווענען און בעטן דערפאר. רבי שמעון גמליאל אומר רבי שמעון גמליאל זאגט, אף על האילנות בשביעית, אפילו שמיטה אויף ביימער אויכעט, פארוואס? מפני שיש בהם פרנסה לעניים, ווייל למעשה איז דא זאכן וואס וואקסן פון זיך אליינס, און די עניים קומען אריין זענען זיך גאנץ הנאה דערפון אז זיי קענען אריינקומען און נעמען זאכן, איז פארדעם כדי זיי זאלן האבן וואס צו נעמען, איז פארדעם זאלסטו וויסן אפילו די ביימער איז טאקע נישט דיין פרנסה, אבער די איינע פון די עניים, זיי נעמען דאך פון דארטן, איז פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס אויך א סיבה צו גיין דאווענען און בעטן און מאכן תעניתים. זאגט די גמרא תניא אידך, כ'האב נאך א ברייתא וואס לערנט אביסל אנדערש רבי שמעון גמליאל, נישט אזוי חולק נאר אביסל מער צוגעלייגט, זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן מתריעין על האילנות בשאר שני שבוע, תנא קמא האלט אלע זעקס יאר חוץ שמיטה, די בוים האט נישט גענוג וואסער, אוודאי מתריעין, על הבורות על השיחין ועל המערות אפילו בשביעית, זאלסטו וויסן אויף טרינק וואסער אפילו בשביעית מתריעין, רבי שמעון גמליאל אומר, אף על האילנות, אויף ביימער אויכעט, זאלסטו וויסן, ווי מ'האט פריער געזאגט, די עניים דארפן עס האבן פאר דעם אויפן ביימער אויכעט, זאלסטו וויסן, גייט מען בעטן דערפאר, און נישט נאר דאס, און אויך מתריעין על הספיחין בשביעית, אפילו די קליינע געוויקסן וואס וואקסן פון זיך אליינס וואס מען טאר פון נעמען פון זיי, גיי איך אויך דאווענען אז זיי זענען אויסגעטריקנט ס'נישט דא גענוג וואסער פאר זיי, מפני שיש בהם פרנסה לעניים. אז די פריערדיגע ברייתא האט נישט גערעדט פון די ספיחים, און די ברייתא לייגט עס צו זאלסטו וויסן נישט נאר אויף ביימער, נאר ספיחין אויך זאלסטו וויסן, גייט מען בעטן און דאווענען דערפאר מאכן תעניתים. זאגט די גמרא תניא אמר רבי אלעזר בן פרטא, זאגט ער אזוי, מיום שחרב בית המקדש, פונעם טאג וואס די בית המקדש איז חרוב געווארן, נעשו גשמים צמוקין לעולם. די גאנצע רעגן געווארן אביסל קנאפלעך פאר די וועלט. דאס מיינט נישט דווקא קנאפלעך, מיינט צו זאגן אז אמאל פלעגט זיין די כהן גדול גייט אריין אין די בקודש הקדשים און ער בעט פארן רעגן, און ער בעט דעם אייבערשטער זאל נישט סטאפן די רעגן וואס דער עובר דורכן בעטן דערפאר, דאס הייסט ס'איז דא די תפילה פונעם כהן גדול, און דאס איז מסדר פארן גאנצן יאר אז די רעגן קומט ווען ער דארף צו קומען און פונקטליך ער טוט אויף וואס ער דארף צו טון. אבער יעצט וואס אונז האבן דאס נישט, זאלסטו וויסן נעשו גשמים צמוקים לעולם, און פאר דעם זאלסטו וויסן יש שנה שגשמיה מרובין, ס'איז דא יארן וואס ס'איז דא גענוג, ס'איז דא אסאך וואסער, ויש שנה שגשמיה מועטין, ס'איז דא אזעלכע יארן וואס ס'איז דא ווייניגער וואסער, יש שנה שגשמיה יורדים בזמנן, ס'דא אזעלכע ווען די רעגן קומט אן יארן וואס די רעגן קומט אן ממש אויף צייט אנהייב season, ס'דא א רעגן, ס'איז געשמאק, ס'פארט א באן. ויש שנה שאין גשמיה יורדים בזמנן, ס'דא אנדערע צייטן וואס דאס געשעט נישט, ס'קומט נישט אראפ בזמנן. און אויף דעם לאמיר אביסל צוגלייכן און מסביר זיין אביסל מער וואס מיינט יא אויף צייט נישט אויף צייט, מער פראקטיש פארשטיין אביסל. זאגט ער אזוי, שנה שגשמיה יורדים בזמנן, וואס מיינט ס'איז א יאר וואס די רעגן קומט אראפ בזמנן, למאי דומה צו וואס מיינט דאס, צו וואס איז דאס ענליך, זאגט ער אזוי, לעבד שנתן לו רבו פרנסתו באחד בשבת, די עבד באקומט די געהאלט פון זיין רבי זונטאג, אנהייב וואך, דא האסטו דיין געלט, איך וויל דיך צאלן. איז נמצא עיסה נאפית כתיקונה, יעצט האט גענוג צייט אז די גאנצע וואך קען ער יעצט גיין מאכן זיין טייג, קען עס גיין באקן נארמאל, ונאכלת כתיקונה, און ער קען עס עסן רואיגערהייט. דאס הייסט ער געהאט א גאנצע וואך צוצוגרייטן, מאכן א טייג, באקן א טייג, און ער appreciate אז ער באקומט זיין wage אויף צייט. שנה שאין גשמיה יורדין בזמנן, וואס מיינט א יאר וואס קומט נישט אויף צייט? למה דומה צו וואס מיינט עס? וואס איז דאס ענליך? לעבד שנתן לו רבו פרנסתו בערב שבת, צו א עבד וואס זיין געהאלט האט ער נאר באקומען ערב שבת, יעצט נמצאת עיסה נאפת שלא כתיקונה, ונאכלת שלא כתיקנה. אויך דאס הייסט ער באקומט זיין געהאלט פרייטאג, וויפיל צייט האט ער פרייטאג צו גיין מאכן א טייג, באקן א טייג, איז אפילו מאכט ער שוין יא, ס'איז אלץ געיאגטערהייט, די רואיגקייט מיט וואס ער קען עס עסן, די געשמאקייט מיט וואס ער קען עס עסן, דאס פעלט אים. יש שנה שגשמיה מרובין, האסט אמאל די יארן וואס ס'דא אסאך רעגן, למה הוא דומה, זאגט ער לעבד שנתן לו רבו פרנסתו בבת אחת, וואס דער האר געבט אים זיין פרנסה אויף איין שאס. יעצט נמצאו ריחיים טוחנות מן הכור, מה שטוחנות מן הקב. ער זאגט אפילו איך געב דיך אסאך, ווי אפטן געב איך דיר דעם רעגן מאכט אויך א חילוק. דאס הייסט לאמיר זאגן, און איך גלייך מאך דא א משל צו איינער וואס גייט דא מאלן מעהל. זאגט אזוי, נמצאו ריחיים טוחנות מן הכור, מה שטוחנות מן הקב. א כור האט אין זיך 180 קב. און פאר דעם זאגט ער אזוי, נישט קיין חילוק צו איך לייג אריין אין מיין מילשטיין, צו איך לייג אריין א כור, צו איך לייג אריין אסאך ווייניג, איך לייג אריין נאר א קב, די מציאות איז, עפעס בלייבט שטעקן אינעווייניג אין די מילשטיין, עפעס בשעת'ן מאלן בלייבט שטעקן אין די מאשין אינעווייניג. נישט קיין חילוק צו איך מאל אסאך, צו ווייניג. ס'איז עפעס א געוויסע מאס וואס בלייבט שטעקן, עקענעס, איך קען עס נישט ארויסברענגען פון דארטן. איז פארדעם אז איך גיי אפטן מאכן די מעהל, איך גיי אפטן, איך גיי נעם נישט קיין גרויסע quantity פון מעהל וואס איך גיי דא דורך דורך ארבעטן, נאר פשוט אביסל דא אביסל דארטן, איז יעדעס מאל פארליר איך דעם ביסל, איז וואס מער ס'קומט וואס מער האב איך פארלוירן. זעלבע זאך איז אויכעט ונמצאת עיסה אוכלת מן הכור, כמו אוכלת מן הקב, ווען איך מאך א טייג, דא בלייבט אביסל קלעבן, דא בלייבט אין די bowl אביסל אינעווייניג, דאס הייסט ווי גרויס מיין טייג איז מאכט נישט גרויס א חילוק, ס'איז אייביג וואס בלייבט אינעווייניג אין עקן איז וואס בלייבט דארטן שטעקן, צו איך מאך אסאך צו איך מאך ווייניג. און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו אמאל קומט אסאך רעגן, אבער די רעגן אמאל קומט אפטן און נישט אפטן, און פאר דעם אויב ס'קומט אלעס אויף אמאל איז דאס א גרעסערע ברכה, ווייל ווייניגער בלייבט שטעקן. ס'דא א געוויסע amount אפילו ס'קומט אראפ א רעגן, עפעס ווערט פארלוירן דורכן ווינט, ס'ווערט פארלוירן וואס גייט אריין סתם פארלוירן אויפן ערד, איז אויב ס'קומט אסאך, און ס'קומט צוזאמען, איז איינמאל ווערט עס פארלוירן וואס דארף ווערן פארלוירן, און די רעשט ווערט גוט איינגעזאפט אין די ערד, און טאקע ס'וואקסט גוט. מה שאין כן, טאמער דורכן יאר איז דא אסאך, אבער ס'קומט אראפ אין ביצלעך, דא דארטן קומט אראפ, יעדעס מאל ווערט דאך אביסל פארלוירן פונעם ווינט, פון די תבואה, פון די ערד, שפעטער בלייבט מיט ווייניג, און גוט העט עס נישט וואקסן. און אזוי האסטו אויך שנה שגשמיה מועטין, אמאל האסטו ווייניג, און למה הוא דומה צו וואס איז צוגעגליכן, לעבד שנתן לו רבו פרנסתו מעט מעט וואס דער האר געבט אים אביסל דא און דארטן, געבט אים זיין געהאלט, נמצאו ריחיים מה שטוחנות מן הכור, מן הכור, טוחנות, מן הקב, ווייטער די זעלבע משל ווי פריער, אז ווען איך גיי צומאלן בלייבט דאך אינעווייניג שטעקן די זעלבע זאך צו ס'איז אסאך צו ס'איז ווייניג, זעלבע זאך אבער ביים טייג, נמצאת עיסה כמו שאוכלת מן הכור אוכלת מן הקב, און פאר דעם זאלסטו וויסן בלייבט אייביג שטעקן אינעווייניג, איז פאר דעם אויך אפילו עס איז ווייניג, דאס הייסט אין quantity איז עס ווייניג, אבער אויב קומט עס אויפאמאל צוזאמען איז נישט געפערליך, ווייל עפעס גייט anyways ווערן פארלוירן, אבער די עפעס איז געווארן נאר איינמאל פארלוירן, מה שאין כן אויב עס איז ווייניג און עס איז נאך אויסגעשפרייט, דעמאלס טויגט בכלל נישט. דבר אחר, בזמן שגשמיה מרובין, ווען עס איז דא אסאך רעגן, למה הוא דומה, צו וואס איז צוגעגליכן, לאדם שמגבל את הטיט, איינער וואס מישט דא וואסער מיט ערד צוזאמען גייט דא מאכן ליים מאכט דא ערד, אם יש לו מים רבים אז ער האט אסאך וואסער, מים אינן כלין, די וואסער ענדיגט זיך נישט, והטיט מגובל יפה און ס'איז לייכט צו גיין אויסמישן דעם גאנצן טיט. ואם יש לו מים מועטים, אבער אויב האט ער נאר אביסל וואסער, מים כלים, והטיט אינו מתגבל יפה, די וואסער ענדיגט זיך, און שפעטער די טיט איז אינו מתגבל יפה.